tänane olukord meenutab seda, mis meil oli millalgi 6-7 aastat tagasi aktaga, kus Eesti poliitikud ja ametnikud viisid ennast olukorraga kursi juba siis, kui rahvas oli tänaval. Et tegelikult ei pea seda ära ootama, võiks oma tööd ka varem ära teha. Ja kui eelmine kord vedas, viimasel hetkel õnnestus protsessi peatada, siis see kord võiks Eesti tegelikult võtta enda peale proaktiivselt rolli ja olla Euroopas eestkõnele, et see tugevdab meie digiriigi mainet ja vastasel juhul me lihtsalt ootame ära, kuni suured otsustavad ja see kindlasti ei ole Eesti mainele kasulik. Ma arvan, siin ei ole nii väga innovatsioonis probleem, vaid pigem selles, et see muudab kogu interneti toimimise mehaanikat. Et kui platformid hakkavad vastutama sisu eest, mis nad siis edastavad, siis see tähendab seda, et nad pigem reageerivad üle. Ehk siis nad ei hakka võib-olla väga kaaluma, kas selline piiri peal olev sisu sobib või mitte, vaid nad lihtsalt keelavad selle ära igaks juhuks, kuna need sealsed trahvid on päris korralikud. Nii et see kindlasti muudab selle, kuidas me interneti kasutame ja see on järjekordne samm sinna sellise neutraalse interneti lõpetamise suunas, mis minu jaoks on tegelikult päris tõsine murekoht.